Tatara, tararara, yuhu. Nampak tidak teman-teman? Nampak tidak mainan yang berlumpur itu? Hah? Nampak kan? Ya, kali ini kita akan membersihkan mainan yang berlumpur itu teman-teman. Mainan yang berlumpur itu akan kita bersihkan dan kita letakkan di sini. Kita bersihkan di mana? Siapa yang tahu? Ya, kita bersihkan di keramba ikan laga, atau ikan cupang. Ini adalah keramba atau kolam ikan cupang teman-teman. Kita bersihkan di sini. Kita bersihkan di sini mainannya. Kita letakkan saja di sini wadahnya. Oke, pada tempat pembersihannya kita letakkan dan kita ambil mainannya satu persatu teman-teman. Oke, langsung saja dari yang pertama. Oke, langsung saja. Apa ini mainannya? Langsung kita celupkan. Kita bersihkan terus. Langsung saja kita bersihkan. Wow, airnya kotor sekali jadinya teman-teman. Wah, sudah mulai kelihatan warnanya. Warnanya warna merah. Apa ini ya? Apa ini? Kita angkat saja. 1, 2, 3. Tara. Wah, ternyata pesawat tempur. Pesawat tempurnya warna merah, guys. Pesawat tempur warna merah. Selesai. Kita masukkan di sini. Kita ambil lagi yang kedua. Sepertinya ini pesawat tempur semua, teman-teman. Karena sama semua motifnya kan? Tapi tidak apa-apa. Kita masukkan saja, kita bersihkan. Wow, kita bersihkan langsung. Kita bersihkan langsung. Wah, yang ini warna biru ini. Wah, ini pesawat tempurnya warna biru ini. Blue color. Ya kan? Coba kita angkat. Benar. Ini warna biru. Pesawat tempur warna biru. Blue color, blue color. Where are you? Wow. Pesawat tempur warna biru, guys. Selesai dicuci. Kita letakkan lagi di sini. Kita gabungkan. Kita ambil yang ketiga. Yang ketiga kita ambil. Wow, yang ini saja. Yang ini warna apa ya? Pesawat tempurnya. Wow, membersihkan membersihkan di kolam ikan cupang. Lihat-lihat teman-teman, ada tidak ikan cupangnya? Kalau ada kita ambil saja ikan cupangnya teman-teman. Oke, wah sudah mulai kelihatan warnanya hijau. Warna hijau yang ini. Yang ini warna hijau. Wow, pesawat tempurnya warna hijau. Cantik. Warna hijau. Green color. Cantik. Green color pesawat tempur sudah selesai kita cuci. Kita ambil lagi yang keempat. Langsung kita ambil, guys. Langsung kita bersihkan. Bising sekali kendaraan itu. Wah, di kolam ikan cupang ini ternyata banyak kendaraan yang lewat, teman-teman. Bising sekali. Tapi tidak apa-apa, kita lanjutkan saja mencucinya, teman-teman. Wow, ini warna apa ya? Sudah mulai kelihatan. Sekilas warna apa itu coba, teman-teman? Kita lihat, kita angkat saja. Coba kita lihat. Wow, ternyata warna orange. Warna orange, guys. Warna orange, teman-teman. Warna orange. Wow, cantik. Warna orange. Warna orange. Orange color untuk pesawat tempur sudah selesai kita cuci. Wow, kita ambil langsung yang kelima, teman-teman. Kita cuci langsung yang kelima ini. Jadi apa dia ya? Seperti apa dia nih? Wah, sudah mulai kelihatan. Wah, ternyata warna pink. Warna pink, guys. Warna pink. Pink color untuk pesawat tempur yang kelima sudah selesai dicuci. Kita ambil lagi yang terakhir. Ini yang terakhir, guys. Tidak ada lagi selain ini. Ini yang terakhir. Langsung saja kita cuci. Kita celupkan, kita cuci, dan hasilnya wah sudah mulai kelihatan warna biru, guys. Warna biru. Wah, warna biru. Blue color. Blue color. Yeay, sudah selesai kita cuci. Blue color untuk pesawat tempur nomor 6 atau yang terakhir sudah selesai kita cuci, guys. Oke, teman-teman, sudah selesai semua kita cuci. Yang biru ada 2. Yang merah ada 1.
yang pink warna ada 1, dan yang hijau ada 1. Semuanya ada 6 guys. Oke guys, karena sudah selesai mencucinya, kita sudahi dulu video kita kali ini ya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah.